Паддзахадон Думӕйы ногӕвзӕрст депутатты фыццаг ӕмбырд уыдзӕн 12 октябры. Конституцимӕ гӕсгӕ Паддзахадон Думӕйы фыццаг ӕмбырд вӕййы ӕвзӕрстыты фӕстӕ 30-ӕм бон. Фӕлӕ бӕстӕйы президентӕн йӕ бон у депутатты раздӕр ӕрӕмбырд кӕнын дӕр. Афтӕмӕй Владимир Путин ӕмбырд снысан кодта 12 октябрьмӕ. Уый тыххӕй бафыста бардзырд, документ фенӕн ис барадон информацийы сӕрмагонд сайты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Паддзахадон Думӕйы ӕстӕм ӕмбырдмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ цыдысты 15-ӕмӕй 19 сентябрьмӕ. Уӕрӕсейы парламенты дӕллаг палатӕ равзарынц 5 азмӕ. 225 депутаты партиты номхыгъдмӕ гӕсгӕ, 225 та иумандатон зылдтӕм гӕсгӕ.